nta munyarwanda n'umwe yigeze gukora igitaramo ngaze wenyene urabyo muri abanyarwanda bamuherekeza haza harimo abanyamakuru n'abandi bantu tabatuzi ikibazanye ko nta munyarwanda n'umwe yaje ngana herekezwa abantu barenga igihumbi sibyo abamenyesha makuru nabo misho yabo politiki yabo n'igihugu imeze gute bategeza babwiza kugira mu ngendo ya FPR uravyumva nuko nyene bagenda niyo mpamvu uzosanga hageze campaign uzobona Bruce Melody hari indirimbo gusanga ariko aragira campaign y'indirimbo zirahari ngazo kuri YouTube yo zirahari ariko aririmbira ariko arayamaza Paul Kagame ati equipe itsinda tuva buri mwe nivyo zirahari indirimbo zirahari bose ba Medi bande bose yageze muri ico gihe ni bon bafata umurongo wa FPR ko FPR ni ipanga gahunda zose programme zose ni FPR zipanga urabumva mugabo ngaho ubwi umuririmbyi ati tuje muri gahunda ya Saint David ko programme ni Saint David ubikunda uvyanga niyo batwara igihugu ujariya n'abandi Burundi yanzo buri mwese mikomera amashi kabisa Fernando yabatabaye nahiti mwaheruka gareka turebe imitwe ya Fernando tureke mukanya ngo Burundi aho muri mwese ni mikomera amashi Fernando yabatabaye aho agomba vuze indirimbo iyo ndirimbo ya Fernando niyo ndirimbo imwe yenyene n'abarundi bafise no kugira yicishe ko umva kugira nayicishe kuri television hari ijambo nyene ayikurikiza urabyo What's up guys, nizeye ko mumeze neza cyane himbaza nashyirisha nkuko muvyumva kuri micro ni kuri Akamo TV utaragira s'abonner bien sûr yemerera uyigire kugira ngo bino bintu bibandanye gushikira ari byinshi cyane bimeze neza cyane kumbure kugira ngo ibintu bize kuba bigenda neza cyane imbere ya kamera ndi kumwe n'umusazi Idrisi papa mwamikazi Sema bomba ni byinshi cyane Business. Chenda nawe ni sawa. Chendi fresh vraiment. Kuma witagati. Tudashaka kuja imbere. Idrisi bantu b'Imana yancereje renda bivuga. Kudashaka kuja imbere ya kamera ngo abantu bakubone. Entertainment ibintu ntashobora kwihanganira ibintu by'amasaha. Oya, umvirize ndakubwire. Umuntu abareka abari mu vyunguka mu mirima. Reka ndagutera inkuru rero ikintu kibishe nico. Ico kintu kirabishe cyane abarundi cyangwa se muri entertainment siko. Ikintu c'amasaha siko birakunda cyane kugaragara way ahubwo no musi turabigaruka ko kugira ngo ibintu by'amasaha ngo bari mu byunguka hano nanje ndamuhama ibi si byunguka ndaguhamagara oya umvirize ndakubwira ikintu kimwe urabona ikiri important nuko umuntu abareka buya nta masaha y'umunyafrika ko umunyafrika dabora abahata programme afise ariko buryo umunyafrika ni mu mutwe umwanya ufite urumva umuzungu mu kudukoloniza sivyo uwo yagumanye time is money before umwanya wacu wari uri pressure wari important sivyo yacha tuzanira ibintu byinshi bidusamazi uzorabe hariho difference y'ama TikTok y'abanyafrika n'ama TikTok y'abazungu canke y'abashina tebye kuri TikTok aba influencers kuri TikTok ngaho uzobona ari umukobwa yambara ubukareso akagira uku mugabo uzora bumushimwa nawe aguma ariko arafundika utuntu ukabona utu video utuntu yemvanse tu vois bisigura iki twebwe umunyafrika wewe wambara makareso kagira uku kagira ibintu nyene ubu dance tu vois usanga bari aranje ko nka followers benshi bigaca bituma yuko aba influencers bose baca bire tuva bagiye muri ivyo sivyo mugabo zura aba influencers abanyafrika bo abantu je se bidusamazi kandi uzora bikino TikTok nabana bakunda TikTok cyane kumwe nakana kanje kambwira ngo papa ngura mikazi nyene bana kandi urabyo arakunda TikTok cyane atoye telefone yaje muri TikTok urabyo ikintu cyambere araba acara usanga indirimbo zose azizi sivyo uri indirimbo ni ibintu byo muri divertissement ibintu byo gusamaza abantu mugabo abandi barazaga akamaro k'umwanya twebwe dufata yuko hari ubu video baza utuntu baza bagira bakwereka umwanya ngo aha ukiri muto ngo ufise umwanya ngo ntamahera ufise ngo musaze ngo tivwa mugabo abandi bo baratahura ati umwana akiri muto tumworora uko niyo mpamvu dusanga ama challenge yabo udurabe TikTok ama video y'abana b'abazungu ntanamwe dusanga karatamba indirimbo
oya influence yabo nudu creation babagize afuma fatu tujya tuntu baterera hejuru n'utuntu bafundikanya kandi utwo tuntu natwe bwe kera tukira abana twara dukora turibuka kera twarakora imiduga mu bishakari abantu twakuriye mu cibitoke turabizwa afata ibiryo by'ibigori bijya biboro byamaze kuma tugakora ngo n'ubuduga twagera gutya cyadiri ama influence twari kugira ubu video tushaka kuri TikTok twebwe abapite kwagira utwo tuntu mwene utwo twarakora ubuduga mu ibumba tugakora imiduga mu nsinga tivwa bobo rero abazungu vyo ivyaba bana babo ama video yabo bashirako ku bintu mwe nivyo mwe twebwe influence zacu nivyo ari mpamvu usanga n'abanyafrika bagiye hanze benshi barabaretse bagenda gutera imbere bekana ko bateye imbere mu by'imiziki mu by'ibiki kugira twebwe bace tujya muri ivyo nyene urabyumva ari navyo bicu usanga ari wo wa mwanya wacu ashaka gusanga nk'ubu nkagiye namaze umwanya wanje wose nariko ndaraba ivyo ne bintankariza umwanya ko nta si twebwe twabigize twabikuriye mwuko mugabo petit à petit twashobora guhinda mbwa naho bari bamfatiriye cyane byamfatiriye niyarangije kugira nshike mugabo urumva ko mu gihe wancereje urumva yuko bari none ko ndagusigura yuko na misiyo twabikuriyemo urabyumva umwanya wacu ndavyibutse ngiye hakurya y'igihugu ndibutse yuko ushobora gukoresha umwanya neza kugira ngo ibintu bigende neza cyane sindanava no muri kino gihugu kandi sha nivyo mini hapa waragiye iti waragiye Kongo muri Kongo muri Kongo naho muri Kongo duvuye rumwe reka ku muziki si wagutwaye aho nyimana umuziki si wagutwaye mbo urumva ni bya bindi imiziki dukora tubikora kugira dusamaza abantu ino miziki tuyikorera kenshi umuziki ushaka kuno munota kubera umuziki nituragera kuri nivo yuko umutunzi yarushe yanezerewe n'akazi kinaka yamusohoreye mubwira ati uraza muri unteramishe ni bake ibyo birabo bisigura yuko uro gushikora umuntu umuziki uracyari umuziki ku bantu nyene bisamarira tu urabyumva basamare batakaza umwanya binjoyinge bahurira ahantu bamwe ugwagwa baboregwe batahe ego by the way ndasuye kukwakira hano kuri nombonesha kure asante sana tugira tubandanye ivyipashije canke se abashoye gukurikirana ikiganiro ca mbere barabonye ibintu twashoye kuvugana ariko ntitwabandanije neza ngo kugira ngo tubiheze ariko no musi nezere yuko dushobora kubibandanya agaruka cyane kandi ku muziki turi muri entertainment ndibaza yuko nganda kubwire yuko hari screenshot nabonye yawe ndiko ndinywera kano kamarti makaya gacupa nibaguhe si publicité kandi wayimazemwo yose iri ngaho mu si publicité ndiko ndabagirira hari abantu babonye turiko turinywera kano kantu uravyumva kugira iminwe igumye bohombe baca baza ngaho ngurumva ngo abatipe mbaye oblige kunywesha umuntu wagize commentaire ngo ibintu umuntu abari karangwa ngibi nga ugafundura arakantu twatoye hasi gafise n'umufuniko oya ntubona nuko kaheze ni shasha vraiment hama rero baze imbere yo kujajinga umuntu batabanje kugira bamenye ko na Bibiliya bayita Bibiliya yera mugafise couverture yirabura na Bibiliya kandi ifise couverture yirabura ariko kitwa Bibiliya yera voilà rero niyo mpamvu rero hari abantu bagwereza kandi nico kintu kitwishe abanyafrika turakunda gusamara cyane hagwereza importance ijambo umuntu yavuze batangura kumujajinga ingene gisa ingene yambaye ingene yagize ico nico muzungu adusomvye uno muzi nashobora kuvuga ikirundi igifaransa nabi bagaca batangura kuntwenga ngo muzungu aje akavuga kirundi kiri bizarre cyangwa iki urabyumva bavuga ati muzungu yavuze ikirundi yagize iki urabyumva mugana nje nibatabura ko mba nagize inguvu kugira mvuge ikirimi cyabo abarundi batahura nuko rero kandi turafise bara mu kubahindura kandi tuzobahinduza ijambo kuburyo ijambo rirarema ijambo ry'Imana rirarema ndumiwe ivyo ijambo ry'Imana ijambo ryose rirarema kuko hose nitegeko bari guha verbal match nk'irikandiko kandi ukarishira mu ngiro ibage iva mu kanwa ka nyina umva ibage iva mu kanwa ka nyina yibage umva ne yavuze hamwe gacha executive umva ni jambo riba ryakoze so yuko tugiye turakoresha amajambo
turashobora guhindura isi urabyumva ibi bintu imico nyene tumeze kamere kacu kabi canke keza dufise akamere keza turashobora kukinfluencer ku bandi bakamera neza babi tukabahindura mugabo vyose bizogenda bihindurwa n'ijambo umuntu umubonye ariko araca mu nzira mbi utabivuga utavyatuye ngo bivuge yibaza yuko ibyo arimwo ari vyiza mugabo ubimubwiye rero hari umuntu yaje kunyandikira mu mwanya uheze hari ijambo navugiye ahantu mu diaspora yego namubwiye ati twaramaze umwanya muniniya dukoresha izi mbuga mu kubateramisha reka guto turabateramisha mu bibubaka mu bibubaka ya uno munsi hariho ibintu kera foruri ndetse ukubesha aya mayimisho dukora kera nta nibyo baraba baba bakeneye dukora ibintu biri bizarre tuvuga ibintu biri bizarre mugo twamaze kubona yuko abarundi barakeneye ijambo ribubaka sivyo no mpamvu rero ubu turababwira ibyubaka tubikishije kuri zino mbuga natwe buzo tuko turafasha Imana yego anyway karagaciyemo kumbure harimo n'impanuro zikeye cyane zishobora kubafasha nk'abariko baradukurikirana rero ndabibutsa kugira s'abonner commentaire kugira ngo bino bintu byacu bibandanye bibashikira bimeze neza cyane natanguye mvuga yuko turi mu muziki cyane turahagarara mu muziki cyane ibintu biriko biripasa atandukanye cyangwa se ibintu muriko murabona mw'iyi minsi ntituja kure Idri turavuga cyane ku gihugu cy'u Rwanda kumbure n'igihugu cyacu cy'u Burundi n'amajambo atandukanye mvugwa ahantu hatandukanye yuko ubu tuvugana imipaka irugawe ko ishobora kuba yarugawe bihuriranye cyane n'imiziki cyangwa se umuziki w'u Rwanda n'u Burundi kumbure Idrissa araza kubafasha ku abizi abafashe ko iyo mipaka yoba yugawe kugira ngo Abanyarwanda ntibaze ino kugira ngo bavuze uwo muziki canke se ngo abarundi baba barafashe decision kugira ngo biyamirize abo Banyarwanda rero nkaca mbaza imbere yuko tuza kuri ico kintu cyane ahanini bimeze gute Idri umuziki w'u Rwanda n'u Burundi mbe ubufitani isano canke se oba ari ico kimwe umuziki w'u Rwanda n'u Burundi mbo kuri ico cy'umuziki w'u Rwanda n'u Burundi umuziki w'u Rwanda wabayeho ariko habanje kubaho umuziki w'abarundi basi ivyo babiryoshe kumwe kuryoha akanovera bivana n'umuntu hari umuntu akunda imyungu udurabe nk'injya je nagiye mu Rwanda narigeze kumara igihe mba i Kigali jewe sivyo nukuri injya zaho zarananiye zari zibishe yego injya zaho vraiment ni wa muceri nyene ubona ni vya biharage nyene ubona mugabe nyene bo babitegura umva kuri bo birabaryohera ko nivyo baba barakuriyemo sivyo mugabo je for real je ntivyanyoheye mugabo cyagiye kuntangaza n'abajye Abanyarwanda nyene baza ngaha mu biteramo twarabonye benshi uzogende ku Nyarwanda inyarwanda kuri YouTube yabo urabe juste ibiganiro vyabaye igihe The Ben yari ngaha ari nyuma urabyumva barakubwiye ati yuko injya zo mu Burundi ziryoshe urabyumva yego ico twese turagihuriza je peut-être nagi ivyabona narabiriye numva wapi mugabo nabone hariyo nababivuga bari mu Rwanda kiryoshe nuko bo bajaha bahongeje ivyacu tubategurira bavuze yuko biryoshe urabona bisigura yuko n'imiziki yacu iraryoshe mugabo ingwane dufise ni kwa kuntu tudakunda ibyacu kandi ahanini ntibiva ni ku Banyarwanda cyangwa kuki nibisanzwe biri mu mico y'abarundi yego abarundi dufise imico yuko n'umushitsi je n'umwene je noza iwanyu iwawe mu rugo iwawe ukuntu wonyakira hari akantu urenza ko kubasangwa sivyo mugabe ingwane y'iwacu turakira cyane umushitsi turatwibagira umusangwa ko je ndavyibuka ndabizi neza yuko kameme yo haje umushitsi muhira kera twese bamuzimanye natubwa abana bacabwiye ati namwebwe nibabahe urabyumva ingwana yacu ngaha tugomba gufata umushitsi tumugira mwene imbuga urabyumva ivyo navyo rero urumva nta muntu yabisabira ko nitoguma tumeze uko tubonye bikozwe rimwe kabiri gatatu kane gatanu bavuga ati akakaba arakamenyero urabyumva ti none muzokora mutugaburira gusa ari uko haje umushitsi sadiri ngaha birashirwa sanga abantu bagaburira
sibyo yego mugabo ari uko haje umushitsi akaba ariho ibintu bica biba cyangwa wanashaka nicyo gihe umushitsi yaje umwana agaca agaburirwa intica ntikize ntanahage kandi agafunga yuko umushitsi yaje ati wapi ibi bintu nibibaho niyo mpamvu rero bica bisaba rero yuko kandi attention umuziki wo mu Burundi n'umuziki ufite akanovera cyane ndabikubwiye kubera ugende igihe haba crise ya 2015 amabendi yo mu Burundi niyo yagiye guforma amabendi yo mu Rwanda aba barafro bande benshi baba hari mu Rwanda niyo baforma amabendi yabo sivyo bagize uruhara mu kubavugiriza kandi akubwiye ati ivyo nivyabaye mu Burundi gusa meme na Tanzania umuziki wawo turawufisemo uruhara twarawubatse burya ari ibihugu byari bifise umuziki kera Kongo n'u Burundi abantu batangiye gukubita umuziki ugezweho kuva kera ndakibutse yuko na ma prix de couverte za mbere za RFI zatanzwe cyancu wa misari mu bayitahukanye bwa mbere muri 1981 urabyo kuko gushera aba papa wemba ikibabaje nuko ibibazo dufise kuva kera n'ubu ni bya bindi nyene mugatebwe tururunganwe dufise uwawe uko twohindura tukazana indi histoire ndashaka kwandikisha akandi kahise kujya basurunganwe rw'iwacu kubazovuka imbere kubazobahimba bazovuga bati ari urunganwe rwabayeho uragira ico ruhinduye ushobora gufata kahise nakubu hamwe ugaca rutegura kazoza ico kibazo rero kirakunda kwigaragaza kumbure nk'iyo umunyamahanga avuye mu gihugu ciwe akazi no gukorera aha mu Burundi dusanga cyane iji abino dusanga novuga yuko babahonyanga canke se batabavuga cyane ugasanga nk'umuririmbyi par exemple nk'igiteramo cabaye ca The Ben nibaza ko ari The Ben cyane yavuze kandi yari kumwe n'abandi baririmbyi mu nyuma niwe yavuzwe gusa impamvu yavuzwe munyuma hagiye kuja ko rinoji iki abo bose nibigeze bavugwa baravuzwe nyene gato cyane impamvu bavuzwe niyi The Ben wewe ajenga sivyo bo urazi yuko Abanyarwanda baza bafise equipe yabo ikwiye ntiyashobora kuzanga si vya bindi nta munyarwanda n'umwe yigeze gukora igiteramo ngaze wenyene urabyo muri Abanyarwanda bamuherekeza haza harimo abanyamakuru n'abandi bantu tabatuzi ikibazanye ko nta munyarwanda n'umwe yaje ngaha ntaherekezwa abantu barenga igihumbi sivyo abamenyesha makuru nabo misho yabo kwari kuduza entertainment yo mu Rwanda kugira bayifatishe ngaha niyo mpamvu bivugira The Ben na Bruce Melody ivyo narabivuze ment fan imipaka itarugako urabyo sikuvuga ngo nabivuze ko imipaka yugawe bagende barabiganiro nakoze yava urabyo ku mateleviziyo atandukanye ico kintu naragishikirije ingene Abanyarwanda bari bake kwanza sinabivuze ubu nabivuze ngo ya 2022 kuva igihe kiri kuna Daboje bagiye gukorana collab na Bruce Melody urabyo igihe bagenda kwana iyo collab navuze ati objectif y'abana batipe ivyo nabivuze ku igihe Daboje na Kiriko bagenda mu Rwanda babanje baradezabona abantu bose bari dezabona basigaraje barafuta n'ama content yose kuri Instagram bose bacha following hamwe Bruce Melody tabwe ati ngaha iki ni kintu bagomvye kutwereka urabyo rero ngaha pay attention hari ikintu muzobona imbere urabyo niyo mpamvu rero burya ntihari bwabe trotard twasafise umwanya wo kwitahura hama tukiyubaka tukikora comme si mipaye kazokugururwa twiyizi atawukanga uwundi kuno munsi umunyarwanda ubu dernièrement niho mbonye kanda kwereke kuri televiziyo y'u Rwanda hari groupe ndimwo ngaha y'aba promoter ba playinze indirimbo ya We Love Music iyo nyene yarivuze mbe iri nya groupe iri ifite ibintu byinshi ndani urumva muri nya groupe ikintu kibabaje bavuze ati Fernando yadutabaye ati kuba kandi akakumvisha nyakana naka video nagenda gatora mbekari promotion de la musique mbekari henya video gamana yanje tuko ndakaraba ya video
ibaza abantu ba playing ati ngo ni promotion bavuga ati ngo Fernando yadutabaye iya ndirimbo kugira imbere umva no mu kugira ico bavuze ku ndirimbo ndakabonye Burundians over mwese mikomera amashyi. You did an amazing job. Burundians over mwese mikomera amashyi kabisa. You did an amazing job. Burundians over mwese mikomera amashyi kabisa. Fernando yabatabaye. Na hiti mwaheruka gareka turebe imitwa Fernando tureke mukanya. ngo Burundian aho muri mwese ni mwikomera amashi Fernando yabatabaye. Aho agomba avuze indirimbo iyo ndirimbo ya Fernando niyo ndirimbo imwe yenyine n'abarundi bafite no kugira yicishe ko kugira nayicishe kuri televiziyo hari ijambo nyene ayikurikiza urabyo tubo tubashiriyemo indirimbo yabo barabona bivuze ko dufite urukundo tubashiramwe neza muri byo mu Rwanda akoze indirimbo neza nakana mugabo bakibashiramwe akantu komsi ari imboneka rimwe ari ibintu bitaba obe nga dufite indirimbo n'indirimbo zimeze neza bibagiye yuko umuziki wo mu Rwanda ari Big Fizzo dore ba Christophe Matata barageje kumugira umunyarwanda biranga Abanyarwanda benshi babonye yuko bagwa nationality ukaba wabo Christophe Matata baramwitirira ko nta muziki bari bafise harayimvye benshi ba Dr Claude bose bari Abanyarwanda mwamunywa baca barazanga uravyumva ni benshi uravyumva mugabo mu nyuma tumaze kubaforoma baritahura ko uzokumviza Abanyarwanda bo bakubwira yuko inspiration y'ivyo bakora babikuye mu Burundi uravyumva gusa bo nuko barabikoze baca barabitahura bica bibera nuko politike y'igihugu cyabo ishira u Rwanda imbere ushize u Rwanda imbere ushira n'Abanyarwanda imbere kandi rero nabone ba politike y'u Rwanda bo baragurisha visibility y'u Rwanda ya visit Rwanda yabo sivyo barakenera ingenzi nyinshi rero nazokenera ingenzi bakeneye kuraba umu artiste wahameze gute basa n'umu artiste ata vision atake sivyo abarimvye baho bobo twarabafashije hama mu nyuma baca bamakingana n'intumbero y'igihugu cyabo hama baca bamera ico baca bico bari organize barajya ku murongo sivyo bakunda iyo ntuzenya umunyamanga mukuru mu Gamsen David Dereka damaze kujya mu nama ziwe aratubwira ati none mwebwe murapanze muri organize gute kugira umuntu ashobore kubiyumvira ko na cyane kujye mu ba priority yofatira kuki wasa umuririmbyi umwe ari hariya undi hariya nishiramwe dufise abarimvyi bose baririmwo n'abarimvyi usanga bari hiti ntajyo barimwo ugasanga ibintu byose nibipanze n'akavuyo ni kwa gudakundanye n'ivy'iwabo hace habura rero umurongo ngendegwako ugaca usanga rero hariho n'imigambi itadushikira uravyumva naho rero bipfira abandi baramaze kwitahura ati politiki yabo n'igihugu imeze gute bategeza babwiza kugira mu ngendo FPR uravyumva nuko nyene bagenda niyo mvuzo usanga hageze campaign uzabona Bruce Melody hari indirimbo gusanga ariko aragira campaign y'indirimbo zirahari ngazo kuri YouTube yo zirahari ariko aririmbira ariko arayamaza Paul Kagame ati equipe itsinda tuva biri mwe nivyo zirahari indirimbo zirahari bose ba Medi bande bose yageze muri ico gihe ni bon bafata umurongo wa FPR ko FPR ni ipanga gahunda zose programme zose ni FPR zipaga uravyumva mugabo ngaho ubwi umuririmbyi ati tuje muri gahunda ya Saint David ko programme ya Saint David ubikunda uvyanga niyo batwara igihugu ujariya umviriza Saint David ni ipangira programme senere ni ipangira programme iprona ni imigambwe yose Saint David ni ko nibo batwara ko bavuze ati uyo mugambo turawagaritse nuko nusubira gukora no bigenza mushiranganye bari mu Saint David niko bimeze bisigura ikire ubwa okay Saint David dishaka iki intumbero ni yahe ni igigira jaho hari umaze kumenya intumbero imaze gufata iyo nzira bashaka niko biri genda muri Tanzania bose n'aba CCM nuko system ifise programme ya niyi so uri kuragenda bakubwira ati bana nuko bimeze hari indirimbo nzi kera umunyarwanda umuririmbyi akaririmba mu verse hari umuririmbyi nigeze kuba indirimbo yiwe indirimbo imuraba agace saba mu verse ati mumbabarire kuba mu ndwi heze ntigeze nitaba umuganda umuganda ni iki nivyo bikorwa rusange bobo n'umuririmbyi umva n'umusana lisansi kuba yuko mugabo ngaba kubwira ati bikorwa rusange nivyo abadede siko bakubwira yego me inzu
hashi hariya muntu uzenya mu Nyamitanga ibivu byaragiye hake twese baratubloka abadede abaki twese twari turi bloke nitwarengana maka hazi igisoda kiraza igisoda kirimetre na musoda jya mu mugamba urabyumva baraje ibijya bijya nibo baje kuzibura ibarabara urabyumva mugabo ugasanga umuntu akubwira ati tugende tuzibire hariya twakora ibikorwa rusange twese ukaza akubwira ati ngo ntihagenda abana urabyumva satu bigeze gupostinga agafoto yagiye gutora ibwizwa shingiro yego baramwitukiye baramutuka me abandi bo bageze amatora abarinzi nibo baje imbere bagamagara abarinzi ati baje gutora ko usigura neza ico kintu muri ca politique mu muziki si politique igihugu ni umushiranga n'umye politique none kuko babarinyi bari politique y'imirima yabo politique irimagi no si politique kurima ifumbire politique yari nuko no si politique none no kweke ne politique y'umurimyi yo iba simple umunyamuziki wewe wemera yuko budget yawe budget politique yawe haje amafaranga ubusa kubera iki udapanze ega budget y'umuririmbyi je ministre avyivuge ati none bimeze gute ati jewe no kurika imana leta ima amafaranga ubusa kubera iki nidupanze c'est clair birumvikana kubera iki twenyene ntidushaka gutahura yuko ibyo turimwo biri muri politike y'igihugu urabyumva ibi dukora biri muri politike y'igihugu none twanse ikintu kimaze kuja muri politike y'igihugu tugeza kuri umunye politike tugeza kwiyumvira ati none kino kintu bigira keje ku murongo bigenda gute urabyumva ifu yuko dukora indirimbo ziri mu ntumbero tubete intumbero y'igihugu niyi ega n'izi ndirimbo baza bahagarika ni kubera tutaronka umwanya wo kuyaga nabo none hamwe okay wibaza yuko baririmba indirimbo ziri nk'ibintu bimeze nabi gusumba inkato za nkato zimwe bakoresha bariko baraterura amabuye bariko mu bikorwa rusange ubaza yuko hari umuririmbyi yarimba indirimbo zimwijanye remeye gusumba urukato kuri flambeau de la paix umukuru w'igihugu yarabashimiye intwaza rumuri ati n'inkato mwaririmba narazumvise twa turimbo mwatera na za nkato mwaririmba ya mwaca za nzuzi mwaca narababona none hari mugabo ku rurimbo ruri simple baruhagaritse kubera iki yego nituritahura inkato zikoreshwa mu kibiri bariko bararima ko udakoresheje urukato n'imico y'ikirundi no kushoye baravyigisha inkato imikomo iyo biri mu mico y'ikirundi c'est la culture burundaise uravyumva mugabo jewe ndumuririmbyi ngize umukomo hari imikuruduza dukomorana mu ndirimbo tutababazanyije ariko tubicisha mu midiyo iyo ndirimbo bashobora kuyihagarika hari ikintu kiryoshe burya iyo dukoze ikintu ugasanga turiko turaraba n'amakomentaho y'abantu sindi komentaho ryari nasomye mu kiganiro nyene twakoze yuko abasani bo mu Rwanda aribo bahaye cyane akanota abasani bino kugure mu kubakora bahaye abaki abasani bo mu Rwanda aribo bahaye akanoti cyane abasani bino bariko barabakoresha mu bikorwa babahaye akanoti kaye akanoti gukora iki oya nta bihaye ibyo ntibyigeze byabaye umwanya gato yato mugabo byarabaye byose bo sinovuga en fait urumva ahantu tuba turiko turavugana cyane cyane ni muri no miziki tuvuze imiziki abantu bose baca babona urabyo ndazi neza yuko abantu benshi ba gospel bakoze ibiteramo mu Rwanda baragira iki ba gospel muri gospel iyo turiko turavuga cyane imiziki hariho uruhande rumwe kandi urwo ruhande niko ruzi imbere tuvuze imiziki bugiye hatangura sekira niwe bazi imbere abandi ama gospel turabizi neza barafise ukuntu bo bahanahana ivyabo mugane n'abandi bari muri business urabyumva nka Israel mbonye bari muri business show Israel mbonye ari one man show ari show y'umuntu umwe Bruce Melody yaragobye ko muri business ubu nta rumwe atari muri business abaririmbyi bacu b'abarundi nka business barimo peut-être business ubu nto tugomba tuje turayijamo barashakoresha barashakoresha amasantima barashakoresha amasantima cyane ego kuya tuje ivyo rero byo kuvuga ngo ari abanyarwanda bahaye abarundi amahera ivyo sivyo nakazi babahaye nga Ninde baguhaye akazi mu gihugu cyo baguhaye unsangi wacu kuba akazi nyene n'akanoti urumva nyene unsangi wacu bya bintu wavuga yuko utumigwe n'uwacu unsange uvuga yino ashobora kuyihindura yiwe bikabiyiwe kubera kwa kuntu nyene hagati yanyu mwe gumusanga mutemerana ivyo rero ndakubwiye ati leta yaciye ibijamwe arugaye imipaka none hari ibindi ntibagaruke
anyway ahubwo nyene aho oye kugira ngo ndakubaze ivyo bintu vy'imipaka hari abantu bashaka kuvuga ati imipaka ishaka kuba yarugawe mbe yugawe niyo miziki canke byose ega nakubwira ati igihugu twe twakwita umva muri politike y'igihugu sivyo kumvo izi nizi none mitangazo nyavuze yuko u Rwanda rubitse abantu batera Burundi none Burundi yugiterwa mu mico myinshi giterwa mu mico myinshi none bagomba kudutwara imico navyo ne saba yuko aradutera ega byose birahungabanya umutekano kandi nkuko sinabikubwiye ngene urazi uno musi yuko kera tukiri sude sivyo urashobora kubura umumizirmani mizirma n'umuco abamizirma n'umuco waje ni gitero cyaje ibyo ni gitero cyaje kiri implanta ngaha abagatolika ni gitero cyaje abakretien ni gitero cyaje kera twemera imana imwe tukayihuzwa na kiranga ico gihe wewe naza nkagukwa areze ivyo uno munsi ndashobora gupfa kumpamba kabigi ikibazo akaba insekirite bakanagwana atuye n'umwisilamu ubundi ati yavukiye mu mabagi bikaba ingorane ico si gitero bakanatemana genda za Central Africa hari urabingena ingene imico yabo yavogerewe bava ku mana yabo bemera izo mana ingene mission y'u Burundi yabagiye basodoza bagiye muri ntumbaze ingene bayita ijya mission muri Central Africa ni kibazo cy'abakiristo n'abantu n'abisilamu si mico yazanye ega nibi ndakubwira rero yuko ibihungabanya umutekano biza mu nzira nyinshi kugira gice gihungabanya umutekano habaye kutumvikana ku kintu ntavana amatati urabyo batangura bagwana batangura kwanza ari ikintu batahurijeko ico kintu batahurijeko rero vaut mieux prévenir que guérir ubona yuko ati ibi bintu ngaha ibitero biza ari byinshi bivuye ino ucuprevena mu guprevena washiraho barriere hamukipanga maze kwipanga rero yo bare ushaka kurayikurako haba mu nyuma woza bamaze kwipanga uramenya ingene umwivuna easy c'est comme ça rero kuvuga rero yuko no mu miziki kanga twasemeye tuvuga ko tuko turategwa sati byanze kanga turatera ntidutego babyo muga haro iyindi point uyikoze ko bica bimatanije byose kwanza hari ibi kwanza kuko mu bushikiranganje mbe dufite ministere ko 15 buri muntu wese areka none dufate nk'ibigori biguma biva mu Rwanda byinjira ngaha umva ko amarundi cyasohoka hanze abyo plus dusumira cyane hanze plus amadevize cyanyika urabyo dufate ibintu byose dubisumira hanze amahera yose avino agenda hamusanga bank central yasigaye hari vide urabyumva byahereye mu burimyi n'ubworozi sivyo ibiterwa bya urabyumva bica bija mu ministere ya commerce hariye basaba birashikaye no ministere ya economy y'inuzenya y'ikega cya leta ngo amafaranga bari karagenda aguma soka kuba biko birava hanze par exemple bituma dusumira hanze urabyumva sivyo gusa imiziki dufate nk'ubu bajya abanyamuziki barajenga bakoze show ugasanga injije nk'imiliyoni 500 z'amarundi yego ayo 500 miliyoni zigiye mu Rwanda umva nizizogaruka nizagaruka nizoza kugenda igiciro kugira bazigusubitse baca bazikuzimbako ntamwe amafaranga abarundi acata agaciro idiri mugabo bamaze imisi usemerera yuko kumbure uburimyi bw'iwabo bukwinjiriza cyane eske none ivyo aho rukora ntivyakwinjiriza cyane oya ibi ni juste kugira n'inspire abantu ivyo ndonse oya mugabo nyene ucugira ko ngaho oya urumva je uburimyi nkora uburimyi nkora kwizatunga kubera uburimyi sikumugwizatunga ubuzima buriko buragenda buhinduka sivyo kera waragenda ku isoko ofisi 10,000 ukagura akanyama ukagura iki sivyo ukabaho ubivya bweze kandi bashoboye kuvuga uterekana iyungunganye muri twiga duke ntora mfume norora inkwavu nyina kendera kujya kanyama nzokabaga ni kure nyama ikiro
cy'ibiharage kirazimvye ikiro cy'ibigori kirazimvye kubera abantu bose baramaze kwikomeza ega ntibyazimvye kubera iki amafaranga yarabuze sivyo abantu barabuze inoti za banki baca bazirondeza mu nzira zose acha prepare bagatereka ndime hama uzo afise amafaranga azoza kunshorera twese twaciye duhinduka abanebwe benshi twabaye abanebwe tugenda kurondera amafaranga twibagira kuja kurima hamara n'umurimyi nawe yarondera amafaranga abyumva bya bintu byamaze ko nayo ababimusaba ari benshi acara bizimbako abizimbye ko ubuzima buca buraduga bisaba rero naje abana turamaze kwitahura ubuzima bwaduze cyafata nanjye ajya makemba naronse ndashira mu mirimo ubwira bamurimye dusubire guhura urabyo nayo cyanirimira bimwe nkagurisha ibindi nkajya komsari tugongana mu isoko ngo urumva ngo nabuze ifu ngo nabuze iki numvise ibiharagenda bitanze babyanikire kuba mwamikazi basi none ngirende banikira ibiharage nzomenye ikiro cy'ibiharage buto bwitwa ngo faunteye ubuharage nawe ukajugunya ngaga cakamera faunteye niko babwita nego nateye faunteye no kumabuye tako biharage hari mbere biharage none ubu biharage ubu natanze 20 kilo bazanikire ukora byaraguye kwimvura bisaba ndavyanikire no 20 kilo ndumwe nzo bigimise ngara Idri ikirere kiriko kiramera nk'ikintu ze kugira ngo dusige inzira amavuta kumbure sinzi nk'ikintu wobwira nk'abari ko baradukurikirana kugira ngo population y'ubu vraiment imere nk'iyihinduka ubu barabona yuko bariko baracinyizwa barabona yuko ivyo bariko barakora bariko barabavuga cyane ko atari ivyo kumbure nk'abari ko baradukurikirana ugira ico babwiye ikintu nobwira abantu bariko baradukurikira ava izi mbuga twe twagira hariho ego nubu hari abantu bakiri mu bihe vya kera bakirondera ama views na cyane ata importance y'ijambo bari namba ababanyi ivyabo bigera aho bigeze nuko ijambo rivugirwa ngaha ni ijambo ryubaka sivyo hariho ego bimwe ushira kugira uteramisha abantu ugira iki sivyo mugabo bavuga yuko no munsi yuko boza barahinza important barageze yuko boza barahinza importance baha kamaro ivyo tuvugira ngaha hari abantu bwa mbere babyita comedy sivyo mugabo uyi ivyo tuvuga turaronka ama feedback sivyo cyane cyane yabavuye hanze mugarageze yuko umurundi adukurikira sivyo n'umuntu akora muri bino bintu cyane cyane twe dukora akazi kamwe turi mu entertainment tuya duke turonka sivyo tudukoresha ibintu positif ku buryo nabandi bo twigirako tubakarorero ko bavuga bati msani ni kiyo cha jamii sivyo ifo yuko tuba exemplaire muri society maybe nitwaba karoro keza n'amateka turashobora kuyahindura ko dukurikiranwa n'abantu benshi turashobora kubera karoro abantu benshi mu mwanya muto abantu benshi bakatwigirako bagafata ingingo zishobora gufasha igihugu nakazoza kacu ubanze muje hamwe na cyane muje hamwe kugira ngo ibintu byose bibashe gukunda kugira ngo bimere neza cyane Idri ndagushimira kandi ndagushimire cyane nizere yuko ivyo twavuze kumbura abarundi bacu bashobora kubikorerako na cyane ndagushimiye cyane papa mwamikazi sawa mwamikazi tuyamba sana za kumubwira kandi utibagira kurongora Idri hagetse inama ndabikubwira baza ko nazo nimbura nimbura niwimbura ndindiriye imyumbati nateye imbuke ibiro nzokuramwo nivyo nzokoresha mu nkwano ndabashimire cyane abakunzi bacu wa Kamu TV yari Idris na Jewe Himbaza Delisia ndabashimiye cyane mutibagira kugira s'abonner j'aime commenter kugira ngo tumenye ko dutamba twirorera naho buta bye bye